Mae'r fideo hwn yn esbonio'r ddyletswydd gonestrwydd gyfreithiol newydd ar gyfer y gig yng Nghymru. Dylai gonestrwydd a bod yn agored fod wrth wraidd pob perthynas rhwng y rhai sy'n darparu triniaeth a gofal a'r rhai sy'n ei derbyn. Felly, beth yw'r ddyletswydd gonestrwydd? Yn syml, mae'r ddyletswydd gonestrwydd yn ofyniad cyfreithiol ar ei sefydliadau gig yng Nghymru fod yn agored ac yn onest gyda defnyddwyr gwasanaeth sy'n derbyn gofal a thriniaeth. Mae'r ddyletswydd gonestrwydd yn berthnasol os yw'r gofal rydym wedi darparu wedi neu y gallai fod wedi cyfrannu at niwed cymedrol neu ddifrifol annisgwyl neu anfwriadol neu farwolaeth. Yn y gig, rydyn yn ymdrechu i ddarparu gofal diogel a thosturiol o ansawdd uchel i'n holl ddefnyddwyr gwasanaeth. Fodd bynnag, hyd yn oed pan rydym yn gwneud ein gorau, gall pobl brofi niwed weithiau. Dyna pam mae gennym ni'r ddyletswydd gonestrwydd. Ein nod yw creu diwylliant o ymddiriedais a di-dwylledd mwyn i chi allu teimlo'n hyderus yn y gofal rydych chi'n ei dderbyn gennym ni. Felly, beth ydyn ni'n ei olygu wrth niwed cymedrol neu ddifrifol? Wel, niwed cymedrol yw pan fydd defnyddio'r gwasanaeth yn profi cynnydd cymedrol yn ei triniaeth a niwed sylweddol, ond heb fod yn barhaol, a bod y gofal a ddarparwyd gan y gig wedi, neu y gallai fod wedi, cyfrannu at hynny. Enghraifft, maen nhw'n cael meddygyniaeth ei bod wedi ei chofnodi fel alergedd yn ei nodiadau, ac mae hyn yn arwain at adwaith sylweddol sydd angen 4 diwrnod neu fwy yn yr ysbyty cyn iddyn nhw wella. Niwed difrifol yw pan fydd defnyddio'r gwasanaeth yn profi anabledd parhaol neu'n colli gallu meddyliol neu gorfforol a bod gofal y gig wedi neu y gallai fod wedi cyfrannu at hynny. Enghraifft, maen nhw'n cael meddygyniaeth ei bod wedi ei chofnodi fel alergedd yn ei nodiadau, ac mae hyn yn arwain at niwed i'r ymennydd neu niwed parhaol arall i'r organau. A marwolaeth yw pan fydd defnyddio'r gwasanaeth yn marw a bod gofal y gig wedi neu y gallai fod wedi cyfrannu at y farwolaeth. Enghraifft, maen nhw'n cael meddygyniaeth ei bod wedi ei chofnodi fel alergedd yn ei nodiadau, ac mae hyn yn arwain at ei marwolaeth. Gadewch i ni gymryd golwg ar y drefn ddyletswydd gonestrwydd y bydd y gig yn ei dilyn. Pan fydd y gig yn dod yn ymwybodol bod ddyletswydd gonestrwydd yn berthnasol, rhaid iddo hysbysu'r defnyddio'r gwasanaeth neu'r person sy'n gweithredu ar ei ran. Dylai'r cyswllt hwn fod yn un personol, sy'n golygu dros y ffôn, galwad fideo neu wyneb yn wyneb. Pwrpas yr hysbysiad wyneb yn wyneb yw i gynnig ymddiheiriad, rhoi esboniad o'r wybodaeth sydd ar gael bryd hynny, cynnig cymorth, esbonio'r camau nesaf a rhoi manylion pwynt cyswllt. Yna, bydd y defnyddio'r gwasanaeth neu'r person sy'n gweithredu ar ei ran yn cael llythyr o fewn 5 diwrnod gwaith, yn cadarnhau'r hyn a ddwedwyd yn yr hysbysiad personol. Yna, bydd y gig yn cynnal ymchwiliad mwyn darganfod beth ddigwyddodd a pham, a sut y gallwn atal hynny rhag digwydd eto. Fe fydd hyn yn digwydd yn ôl trefn gweithio i wella gig Cymru. Yna, bydd y pwynt cyswllt a enwyd fel rhan o'r weithdrefn dyletswydd gonestrwydd yn rhoi mwy o wybodaeth i chi am y broses hon a beth fydd yn digwydd nesaf. Gwneud ymddiheiriad.
Mae gwneud ymddiheiriad ystyrion yn rhan bwysig o'r ddyletswydd gonestrwydd. Mae ymddiheiriad yn fynegiant o ofid neu edifeirwch am y niwed a gafwyd. Fodd bynnag, nid yw ymddiheiriad yn arwydd o dderbyn bai nac atebolrwydd cyfreithiol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, eich bod eisiau rhagor wybodaeth, neu os hoffech gael arweiniad, cysylltwch ar sefydliad ble gawsoch chi eich gofal. Mae mwy o wybodaeth gan gynnwys manylion cyswllt sefydliadau'r GIG yng Nghymru ar gael yn www.llew.cymru/dyletswydd gonestrwydd.